E ciao a tutti cacciotti, ciao! Vero di questo l'episodio di Happy Wheels, allora andiamo a giocare! Ninja Twining! Dobbiamo... Ninja Trial... Io voglio premerla! Aziona! Azionala! Perché... Ok... 360! Non era vero... Ok... Jump! Oh... Don't jump! Ok, vado così allora... Oh sì! Oh sì! Aha! Mi... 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 Compari a GB che non so chi sarebbe... Scherzo... Io non sono un... Easy? Ok, ora mi... Ok, chi è? Obama... Obama... K.O. Obama... King Caden... Cool... Wow... Ah... Lo devo fare tipo... 3x shot, motherfucker! Mm-hmm... Sup, bro! Sup! Yes! I win! Oh... Glass Break! Mi sono sempre piaciuti questi... Non so perché... Ok, non è vero... Porco demonio... Swag... Ah... Swag... Questo che è? Oh, mia tona... Ok, cacchio... Off the hospital! Hmm... Guarda quanto Swag! Flip flop! si si su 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 ah ok ho capito devo fare z non è vero z e mi piace no no io volevo oh no mi sono autofinzato maia che cacchio alzati addominali addominali oh yeah oh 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 si è morto si molto bene pogo pogo vuol dire welcome to the pogo course by alec 3 questo è lo stage one ma tu cosa pensi che io sia andy pappato manco vente così andy pappato oh yes sure ciao lo vedi il mio stick oh si guarda il mio stick quanto stick guarda se non sticca il mio stick sticca il mio stocco perchè se non sticca lo sticca come sticca che vuoi sticco stacco ma non lo so ma non lo so veramente mi sape che io lo sticca sticcando ma boh ma boh ma non lo so non lo so non lo so stage 3 bridges i don't like bridges you know that ah i fucking hate you no nell'ano perchè ok ancora ah ahahaha ahah asia cos'è? sei froscio ok ok pogo olympics anche questo mi piace ok ok wait for screen please io sto aspettando better I'm fucking awesome, you cannot call me better better bar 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 ok ok wait no, vedi non si aveva niente il casco io sono surreal power sono surreal sono Che cacchio stava facendo Stava cavalcando lo stick Ah ho capito cosa vuole farmi fare Ci vuole energia surreale E anche spazio Eh si no Indietro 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 Girati E Pua Oh ci stavo quasi riuscendo Non è di testa Forse no Oh yes No way Ah you don't know me Non mi conosci capisco da ciò Perché io sono surre al power Io non conosco la parola no way Proprio no non è vero You must be toby Perché toboscus Io sono surre al power Io non sono Io non sono toboscus ok Ok Qual è che mi offendo Non lo puoi capire Non è vero No ho perso il casco Lo rivolgo Oh si che buono il casco Oh yes Senza casco Eh Huh You know You know how I do it Ah you mother fucker ok ora invece cerchiamo per surreal power perchè non so se qualcuno di voi magari guardando il vecchio video sa che no dai perchè non carichi è una sfida è una dannatissima sfida fiorecca e ha vinto metto in pausa ok li ha caricati allora io sceglierei quello di rumi marrow 8 con questo tizio però finire questo livello mi ci vuole il pogo what the fuck ah ah epico qua mi ci vuole il pogo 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 ok ok è una sfida dunque mannaggia exit to menu the feather x facciamo uno bello fapposo tipo 2200 lol ma non l'avevo già fatto non mi ricordo si l'avevo già fatto allora scegliamo il final game master questo sono quasi sicuro ok non l'avevo fatto ciao surdo ho visto che il mio livello ti è piaciuto così ecco uno divertiti divertiti a chi l'aria avventa strada chiuso troll phase non è vero aia vola con quanto fiato in ah that's funny ok oh that's so so funny ok sangue da tutte le parti oh vai vai si il testo oh oh così nell'occhio school fuck aspetta non attaccarlo è stato bello di vedere che cocchio brent fappa troppo oh yeah ok e ora facciamo tech the royal questo sono sicuro di non l'ho mai fatto spero missione kill ai brent fappatori ok dove sto andando z aspetta fappo in giro fappo fappo fappami oddio certo che siete pervertiti voi eh fappo fappo fappi fappo fappi chica paa chica paa fappp ai fly e vola vola si il mio pene è li Posso Exit 2 Ok Tassulla, questo è il mio primo livello Fammi sapere se ti piace o no Questo è il livello Brent No, Brent penso avrebbe fatto di meno Questo è il livello Fappone Oh mamma mia, il livello Fappone è difficile Anche, no, anche questo edificio sorbrano così Di ruota? No, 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 no Bambino No Bambino Ecco, complimenti bambino Quando sei goecentrico, ne fatti perdere la visuale E non sapeva più dove andare Sei proprio un fapper Eh, eh Cioè, secondo quale, ok Devo andare sulle pesanti E andiamo sulle pesanti No, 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 no Bambino, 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 bambino Così, elfo Così Ok, cacchio Basta Ho capito È l'ora del fapper Ok, non è vero È l'ora del bambino Fappone L'urino C'è qualcosa nel tuo anno Che brilla di più È la voglia che hai d'uccello Che non c'è solo Donna Che cacchio è Ok Proviamo Coltosa erba Si impenna, vero? Orco Io ho sciolto Riuscirebbe Ma io non sono Surreal Pablo Io sono un fake Manuk No, questo l'ho già fatto Non me lo ricordo FedEx Questo non l'ho fatto Ok, no Sono sicuro di non averlo fatto Vaia Dai, attivala Oh Dai Fa più Come on Testata la mina Davvero genio Grande Surreal Grande Come ti chiami Come ti chiami No, scherzo Ciao Come ti chiami The FedEx Fappone No, voglio girare Fronte retro Sì, perché io riesco a girarmi Fronte retro I problemi Ah, no Le testate È impossibile L'ultimo L'ultimo Non serve sto nome E naturalmente Scemo questo Ciao Sulla power Sei un mito Grazie No, io lo voglio Quel cosa No Lo voglio Oh, fa più Vola Con tanto Fiato in vola No, devo leggerle No, non volevo Perché mi son rotto la schiena? Fermati Eeeh Oh, oh, oh Bene Allora Tranquillo I jet sono scarsi Ok, Surreal E Accento Arrivato Ah, ecco Mamma mia Brent Cidio Sarà il vincitore Chi è Brent? Vabbè Io so solo che No, voglio volare Ok ragazzi Per questo episodio È tutto Io vi saluto Ciao a Turu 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 Tutti